Jadi, songon i ma raja nami. Masalah raja nami, di bagas nami. Di mana di ujung nami itu aja. Contoh raja nami, raja nami itu. Masalah nami apa? Ya, memang baru. Horas ma di hamu amangboru nami, keluarga besar Situmorang. Ya, ya, tangihon hita, tangihon hita. Tangihon hita ni tulangta. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmuna di hami hulahulamuna Manurung. I ma di saur matua ni namboru nami na gabe on. Nunga sahat hami tu bagasmuna, horas ma di hamu amangboru. Nunga buat hami songon boras pir. Ganti ni eme na marlundung. Asa dohonon ma tutu songon hata ni natuatua. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong borumuna. Hamu keluarga Situmorang. Luju-luju ma nang angka. Pir ma tutu raja nami. Jadi ma tutu di hita. Para ni na gabe ama. Toga Manurung i. Toga marga hita dison. Songon di gokhon ni amangboruta. Ai ma na marborsir di saur matua ni namboruta apalagi dison. Jadi, pamotonon nami tu hamu amangboru nami. Nunga hupasada hami tuson sude. I ma punguan-punguan ni Manurung, sian mulai punguan Sahompu, pomparan Raja Uda Manurung, Kota Madya sekitarna. Punguan ni Manurung, Patabor sektor pendidikan dohot Kota Madya sekitarna. Nunga hupasada hami amangboru. Asa sisada hata hami, ai sada do hami songon sipolin-polin Manurung. Jadi on pe di hita na mardongan tubu. Asa parjolo ma hudok hami hata sian punguan. Amangboru. Ada tangannya di situ, ada tangannya di tengah-tengah. Jangan tanggung, jangan tanggung. Terus, terus. Lagi satu, satu. Coba goyang nggak? Goyang nggak? Jadi, terus semangat. Semangat jalan. Jadi, songon i ma di hita dos ma rohanta, songon na huaran nangkin, parjolo ma mandokkon hata sian pomparan ni Raja Uda Manurung, dua sekaligus laho pasahathon anggaran dasar ni punguan. Mauliate ma nasida. Jadi, mauliate ma di punguan na saur matua, mauliate di ketua, di kesempatan, nyatu, lima punguan Raja Uda Manurung, Tolu annon hulahula, punguan Manurung Kota Medan, dohot Panabur, tolu halak. Jadi adong do anggaran dasar, anggaran rumah tangga istimewa tu namboru nami on. Jadi otik, tu apa, wilayah nami, keluarga besar Situmorang, di panindanghon ni namboru nami on, na tongtong sada rohamu. Songon bere ni inang dua, songon bere ni tua. Martangiang hita tu Tuhanta, asa denggan-denggan hamu di panindanghon namboru nami on. Asa dapot sirongkap ni tondimuna, dapot hata cinta ni rohanta. Jadi anggaran dasar, anggaran rumah tangga, songon hata di tua-tua ma didokkon, balga na diam rumah, balga na toko. Nunga gabe saur matua namboru nami. Nunga gabe ma hamu angka. Iya ma tutu. Sari ma saur matua, parlinggoman ni boru. Debata Sipalua Tua, horas ma saluhutna hita di parorot. Iya ma tutu. Sahat ma sahat tu solu, sahat tu solu. Sahat ma hita di pangulu, sahat tu panggabean, sahat tu parorot. Mauliate ma. Sekali mau pasahat anggaran dasar. Total hulek kami tingki tu sektor, atau sektor pendidikan. Sekali itu cuma do pasahat anggaran dasar.